Mienh muoz-doic, ih hnoi se deix hmz hnoi wuov hnoi oc, yie sinx gau wuov. Yie ih hnoi zungv taux ziangh hoc zorqv aqv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc deix ga'naaiv yie zinx ndie zaa la'sic camv. Zinx naaiv yietc dauh mbuoqc hnoi deix ndie zaa zinx daaih duqv mbuoqc naaiv oc. Zinx duqv i caeng deix, i caeng naaiv wuom mbuo zouv nqaai mbuo aengx jaa, zouv nqaai mbuo aengx jaa. Zoux gau mbuo zinx daaih duqv mbuoqc naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv ba'laqc nzueic haic. Naaiv oc, deix se zinx gau se dongh naaiv. Haaix dauh nyei buoz-zaux mun gaih mun se mbuo se nongc mv deix. Hnangv gorngv ndau thần kinh tọa, thoái hóa cột sống thoát vị đĩa đệm, đau nhức xương khớp, da'faanh aqv, viêm đa khớp, yietc zungv mbuo nyei buoz-zaux mun, buoz-ndoqv nyatv mun, wuov buov dorngx wuov gaih mun se mbuo se nongc naaiv yie maaih zungv liemh mbuo lamh deix 20 nyungc ndie oc. Meih mbuo gunv oix fim naaiv, yie zorqv daaih, yie zoux daaih dapv zengv mv cuotv baengc naaiv. Yie zungv cuotv bieqc zengv baengc aqv. Dangh yie zoux ziangx ziux ziangx video se yie se zorqv daaih dapv zengv bun meih mbuo aqv naaiv. Ih hnoi zinx nziang hnoi yie aengx zinx wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun ndie caux zengv wuov nziaamv hlang ndie, haaix dauh qiemx zuqc nongc nor se meih mbuo gunv order yie oc. Nyei hnoi ndaangc maaih ziex dauh baeqv zuqc mbuo, meih mbuo order yie wuov, yie maiv gaengh maaih ndie bun meih mbuo. Ih hnoi naaiv yie maaih bun aqv oc, mv baac yie maiv gaengh maaih ziangh hoc cui. Ziex i ziex hnoi liuz, i bei hnoi biaa hnoi deix yie cingx daaih maaih ziangh hoc cui mingh bun meih mbuo oc. Aengx caux zengv hniev haaix dauh qiemx zuqc nongc oix nongc nyei nor, meih mbuo gunv order yie, bun zengv meih mbuo nyei ที่อยู่ yie nor yie maaih bun meih mbuo. Dongh naaiv nzunc naaiv yie zoux camv deix nyei oc, yie hnamv daaih maaih taux naaiv 2000 nyungc deix, 2000 lengh deix, naaiv nzueic gorx. Zinx ndaic haaix lauh oc, biaa hnoi taux hitv se lungh ndorm zaangc cingx daaih duqv, cingx daaih ziangx. Hnangv nor oc mienh muoz, laengz zingh meih mbuo guangc jienv ziangh hoc mangc. Yie aengx zorqv dangh deix. Mienh muoz, ih hnoi se mbuo nyei 5 hlaax 15 oc. Wuov yie ziux deix bun mbuo mangc dangh. Mv deix ndie naaiv yie zoux duqv biaa hnoi oc, yiem 11 wuov hnoi yie zoux taux ih hnoi se 15, se cingx daaih duqv naaiv mv deix ndie naaiv yie zinx daaih hnangv nor deix yie dapv zengv yietc baengc naaiv. Hnangv nor deix zoux daaih bun meih mbuo oc. Yie zoux daaih hnangv deix yietc baengc nyei oc. Naaiv oc, deix se mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux mun, gaeqv mun se meih mbuo se hnangv nor deix. Ndongc naaiv yie fiev zengv nyei. Naaiv yietc baengc naaiv maaih naaiv 300 gram oc. Maaih 300 gram. Naaiv yietc baengc naaiv meih mbuo hopv yiem 1 hlaax nyieqc mingh taux 40 hnoi, 30, 40 hnoi zungv hopv duqv nyei oc. Naaiv deix se ndau wuov mbuo nyei buoz-zaux mun, gaeqv mun ndie, mbuo nyei mbungv mun ndie, mbungv kaux mun, buoz-zaux mun daaih mbuo gorm. Ndau wuov mbuo nyei mbungv gapv zuqc jaan, se mbuo se hopv dongh deix ndie naaiv. Maaih naaiv dunh nyei saeng hmei, maaih gu daic hmei, maaih wuov mbing mbiouh hmei, maaih jiem zorng, maaih hmei mau, maaih ndie nzaanx, maaih ndatc jih, maaih ndau wuov buang ndie nyau, yietc zungv maaih buoz-jaan hlopv lorz haaix, yietc zungv yiem naaiv oc. Yie zinx daaih hnangv nor deix. Naaiv zinx faah 40 kilogram nyei wuov ndie zaa, daaih cingx daaih duqv naaiv buo jaan, 3 kilogram naaiv gau hnangv nor deix oc. Naaiv yie dapv zeiv buangv nyei oc. Dapv zeiv buangv nyei oc. Naaiv hnangv nor deix taux haaix zanc meih mbuo dorh daaih hopv daaih se meih mbuo se zorqv wuov biaa gan daaih ndamv. Zorqv biaa gan daaih ndamv, ninh aqc duqv ndamv deix nyei, mv baac se zaah za'naaiv baengh nor se ninh se mbuo siou liouh duqv lauh. Hnangv nor deix meih mbuo ndaamv, yietc nzunc ndaamv 1 piaux cân duaan daaih meih mbuo peux zengv naaic 1 litv bienx taux naaic 2 litv wuom se dorh daaih hopv peux wuom-gormv oc, peux wuom-gormv bun ninh yuqc siepv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz guangc zeiv ziangh hoc mangc oc. Nor wuov yie mv deix naaiv se maaih biaa lorqc. Naaiv maaih biaa lorqc se yie bun mienh aqv, aengx zengc daaih naaiv, aengx zengc daaih siec lorqc. Naaiv yie zoux duqv naaiv 12 lorqc hnangv. Aengx zengc daaih siec lorqc se maiv gaengh maaih haaix dauh nongc. Mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nyei nor se meih mbuo gunv order yie oc. Order nziouv nor se meih mbuo duqv, gorngv taux order zaih deix nor se meih mbuo maiv duqv aqv. Zuqc aengx zuov da'nyeic nzunc hnangv. Laengz zingh oc mienh muoz, bye.